Alleluia, Alleluia, Jesu Kristu lamipat, ula job ya kajing ya ukun lang rot Paskha, Kristan ya ro ai ngo jing knya, u Kristu kun lang rot lui laki lang rot u siu kuna ban pen ya sobat la ukpa. Alleluia, Alleluia, Jesu Kristu lamipat, ula job ya kajing ya pat kajing im kat manam laki layale usim jing im unang sensyar im umi ubashaya ula job tiao ya kajing ya. Alleluia, Alleluia, Jesu Kristu lamipat, ula job ya kajing ya. JINGPULE nikikam jiti APOSTOL Kalenong kabalay kat wei hadu arpun rio namar ba uta ubrio ulas no ringkap ya Petrus badu Yohanes upat ba baro ula lengo ngan badu lamare syaki hakatingkong usolaman kumba kijukhan habau Petrus ula ui ya uta upat ba ula onghi korang ba Israel Palei pilihan linggo ya kani Palei pia pese yangi Hitarai bakal lalong da kabur ne ke jingrublei jongi bangila penya ya ule ubrio uta ublei jong Abraham jong Ishak ba jong Jacob uta ublei jongi kepatemen jongi ula ai ke buram blei ya usyakri jong u Jesu mapi pila IT ya u ha ke badon bor Bat pila kentet ben ya uha kemadu Pilatus wat hadian bau Pilatus ula rai ben pelat no ya ula long uba kuai bet uba bha Henry pila kentet ben ya bat pila kerpa ya Pilatus ban pelat no ban ya unong penyap riau de kumta pila penyap ya unong seng kajim Henry ublei ula pen mipat ya na kibayam bat ngilong sakhi ya kani Kalalong kabur juga keteng jung kabelapen klan ya uni ubrio bat ko. Ya kata kabap yui bat pitem lale da kajingen ha ka keteng jung Kalalong kajingen ha Jesu kabelapen kot ya kumne ha khmat jong pi baro. Dia menta ko para jonga ngatip bakata ka ba mapi bat keno yalam jong pi pilale ya Jesu kami na kajingbie jong pi. Laslam ba ublei ulapan bana da kinong yathu lupa jong baro. Ba ume saya jong udei ban sha shitam. Ba ulapan ulong ya kata hakani gurukam. Tukala ka bamun namar kata batupha sha ublei. Khnang ba undup nyat no ya kipop jong pi. Khnang bakaya jong kajing klan men siam kandup wan no try bad ba undup ha ya Jesu ubala long ume saya bala jir lupa na kabanta jong pi udai bansa habneng hadu kapur ba en sapen thamai ya ki e baro kumba ublei ulapen banalas lamba da kinong yathu lupa ba khoi jong na ba umosa sulaong utrai ublei jong pi un pha hapi unong yathu lupa Thik kumba ula pha yanga ubadei na kajat ka kanja jong pi pidei ban cha skore ki e baro ba un keran hapi jar ubam cha skore ka ba utau na thu lupa uang un sha pendu khat na pedang upai ba kinong thu lupa baro ke balakran na do Samuel daktar
Gilapan manaya ki jingjia jong kine ki juk menta. Hilong ki khun jong kito kene thu lupa, bat jong ka jutang, ka ba ublei uliate bat ki pa jong pi. Haba ula ong hau Abraham, da ki khun ki ksiu jong pi, ngan ker khu ya ki pa ben riu ba ro jong ka perthei. Jekum ta ublei ula jian, bat ulak pa ya usyakuri jong u, hapi ningkong, ban ker khu ya pi, da ka ba pen pai, ya pi ba ro, na ki lenti bas niu jong pi. Kaktian jong utrai. JINGPULE na gospel jong LUKAS. Kalenong kabaar pusaw kadukhat balay pusan han pusaw kupra. Kita ki arngot kila itu ya kabalaja halenti. Mat kumno kila itu ya utrai ha kaba kedia kapu. Kadwa ki denge kren spang kine ki Jisu hi ula yang hapedeng jongki bot laong. Kajing suk hapi, da kajing tieng, mat kajing sutriem, kila tharai bakilio i, kasnayam. Henry ulaong haki, balei pia kulumar jingmut, balei kiwan kini kajing artien haki dok nuot jong pi. Pej igi kiti, bat ki kejat jonga, batotip padai manga hikeng. Tutuahat yanga, bat to itu syai kasnayam, kam don do, don siing kumba pila banyu i bangadon. Kan bahu ongi kani ulapan i haki elaki kiti berki gejan. Lakat taru kimpat ngej. Bagi dang lengo. Bat kidap da kejing kemen kabapalan. Kum tau Jisu la kali ki pidoni hang ni ban bam. Kila ai hu sidukot kadok khas ang. Bot la shim bot la ba makamat jengki. Nang tau laong haki, ken mau gi ketien mengalakren kat bang dang don bat pi. Boro kat kebala tho syapang jonga, haka an Moses, hak jingi tu lupa, bat haki sam, iladei ban urlong. Nang tau la pli kedari ya kejing mut jongki, ban syapang ya kejing tho, bud laong haki, kumne la tho, bo mesaya udai ban syak syutem, ban mi pat nagi bayam, haka Sngi balai. Bahaga kerteng chung u de ban yalap ya kajing kela ka bamut makajing mapom ha ki jaj ben riu baro sedang na Jerusalem pilong kisaki ya kine ki ka gospel jong trai.